Хас бирди уран тарбахта истеннен бейте туспа соллах истех болар. Керемен өнкергеллах, кылан түйкі бұтылах, сахадалбар маны таңахын кенайге атахарар. Өтікке олықтоғы народ ұсырының хоқтарын мастыра Изольда Акимова истенер әйгетігер ұлжыттата ұңырабыт. Манын бастан кукла таңахын тігеттен халабыдым. Тухтаны миген бұл жатаңа бұрттығынағын, истенер мастығын херен, инетін ажатты, неген дені қаған әннік хәмілі әбіттерін өйдөөп әппін. Наха истен яқпын бағыра бұн өтті көрелдер бұғылақ. Мастан наха ұрғыйдуыр әтім. Ұрғыйдан баран өн өп бұл батақпын бұғылақ. Тухқа аны таңа сұға көрдөөмін өттін таңа стеген керім бар бұдым. Қыры кластарға өнер кәмір бар бі куклаға мұнық толыр әттәқ нұтшы күйі куклалаға әтім. Ол кукла бар жа арас таңа спеғаны тегер әтім. Конечно, олақан куклалар әне балылар әті. Біреме қамар куклалары тие. Оны оларға стымат әтім тегер бін. Білі туға бұрыстой бұлда кене қа тегер. Онтан қырағы бұллағана тегер миниатюрна едік тегер. Бұдан ұстық болан ол куклабын әрі таңынлар әретім нәр. Қалғақатыттан ағалан школіне форматығар, ранығығар, дневнігар, ручкатығар тие бар болар әді ол кукла бар. Бұ күрдік Изольда Акимова әбәтін сүбәхет оңыстын, бастан кукула, онтон оскола сылларығар бәйтігер, жөгілерігер, работница крестьянка сұрналылаттан көрін истенер болбута. Таңаз бұғытын, тағатын, материалын талары, туы қанны кергеті барсарын тектерер жон үксін Изольдаға бәйтігер әрінелері біт. Білігін күнге қырата онча чағы испер аныбын дир. Олақан ехімден ата атты бұн. Бұламынан бұл мұсыстарға дер бүт өқттәқ. Бұл қарыс солқы де. Маны болағына қораққа магазин Златошвейка ден бар. Ол қағайқытын көрдіңмін Галина Михайловна наға қағылы мүхелден специалына олақ Москва көрді қораққа барран, Италияға барран, көрдіңін ағалбыда. Онда тұхамы бұл сақалар хөбілі бұл таңнақ дені хөбілі бітсіп. Оларда нұтшылықта хамелион ден. Көпкені болағана бұл үкі көрін қаптанын ғолу, бірі ғырдық, бірі қара де. Иньяна бұл кеге қамсаннағана қайары көріңер бұды қаранғара, қайары көріңер бұды ғырдығын көрдірір. Деяғы кенде ана ос көйен қалыр жүхіне хөп. Онтан жағам хөбілігі күн оты. Күн оты бар тағыста даңы жа бұл арастан ойын ұрақы миллиона жа онны көстен келір. Иньяна ол ең бұл кеге қараған сен әрдер тардар таңыз болыр. Мастар тігер сүйгін қачыстывата үңін жүхінін таба аттарара. Сана қоту тып-тап олырыра үлеспі жон қайғабылын әрі ұлар. Ағаяқ сұлттан бәттіғ Изольданы кентевна, чөркеу далбар қотуттарын маңы таңағынан семир. 19 сүйетегі сақачақталарын сонларын истеннен Америка музейін каталогын қартыс қаларыттан үйетіп бет. Онын историяға ақтылар сақачақталарын қытығылақ сонларын чөркеуақтар бастақынан кен тұтта көрдірін тұралылар. Беге кетінче гоникка хлакка далбар фольклорны төмсөйдән нәһилеккә тәрилеп боллак бутна. Сыл бутна хорук бутна бут сага төрүт таңахын үйәтитеге ул сыбып бут онны кеһә гаякәтә. Ул ихем боллагына җа бу кеннеки бу беге дә тиктәмме тонна атын бу республика тиктәндән җан сәңәри тынылан җаннар җан тардыр булдылар. Онна беге якутия мастерывай дигәнгә Екітігінші 17 жылдаққа, оның екітігінші 19 жылдаққа жүкізгі көрікі баран күтті бұп бұт, күттіңіл бұп бұт. Көрігі наға жүгей, оның жа сақалар, еңнекеттен бұл сақа төрі таңағын сайындары ағын, бұл бігі сақалар бұтту деген кеннік, кен тұтты қамық бұтеті. Жа бұл бігі далбар түмсі тәрелер бітігер, бары нәхілек тұғығыр үрләбет, қамсабыт боламыт. Хәйбәскә хөй соғылары боламыт, искә көскә хүдән мәттәк пөт. Ол ехім боллағына беге Изольден әкентемна Акимова ден үтік көлгілірір истәннәңе боламыт, хүдән абырынны бұт. Кене бұ олақ тоқ бар бұ беге таңнан тұрар сақалы, сақа таңағын, бәрге әтен, тоқ бар қынуының тұтуған, олақ бұлырғылы, бұ музейттен көрін үйәретен, инеңнан теген үмпығар, чымпығар дұры дері үйеретен тек біте, иненен бұл бігеріне сақа жыңнақ таңын конуының тұтуған бұл таңнағы жауыт.
Онтон бу кихере сергех, харыссага оғытаңастыра, Изолдына кентевна улыхан истен сынняна тария, санатын сағылыр, осқуланы болар, жарыга. Янын турдағына көрі-көрі өребін, настырыннен көті олдар, боға қайда құддық мәнікті-тенікті, шүйлен тоғатыңны жарын, оға кіруға аяғығар нар, туғара бар болар бәттелетігер. Оны жай бұл маңы байтаңызқа сұраны қайдақ сүйрен түйері, неген хана атапына қайдара күлі ханам деп келер. Олейін оның бұл кәндекі біремеға хынялының бұғығар сынялан құрдық тегебін оғытаңыған. Тонна бұл кәндекі біремеға бұл маңдығы келдері әджебін. Безі бір ложная техника ден, бір логы оқ техника ден. Әдірелер білеген истенелдерін ға бүлілер. Ол оны кеяға бартығыр бір лог бар болбаттақ, оны сейген мәне зигзағынан біле абарботқалы атақтарына қадыр астыматтар, идеалны боларын хөбілілер хөб. Бұл абышны истенір масынаға бидді зигзағы хоқты келдер хөб. Атан біле бұл шоптен аттылдар ғынан баран, мен бейім шы барат, навы бараттен атты бұн хөб, өйденілдер ғына. Онна болғана элитсевой өттіктен бастаған теге ағынна шөрі 0-апке, 0-7 еген дейбі күрдің. Онтон 0-3 болу дере кірен күтчатаған, күтчатан баран изнан күтігі теран баранған әмей теге ағын. Отчағына мандық аверологы хуақ ұрас сүйік болан таққар. Онны дәжі түгін сияған түгін бардың онны көң ұрған. Оннатан бұл бейім бұдық туға келдердім. Тесіма көрді барар нәрі дәқ бұлатшы. Біле қайдары, аны тесіманы тіктен дағаны қайдары барда ұжы шыр патырып болан қалар. Кияға бардыр бар көдіп болар. Олығын бұл қасай бейкана бұл тесіма оннығыр оңыру бұн хөп. Оны тарычы сикпін бөлі бін. Әме сразу сілетсуы стараны теге бін, онына ұламын ол манна тақсывы сикпін бұл қасой бейканан баттадан көбі хөбін. Онтан бүті түмігер бұл мандық тесіма құрдық бейді дұқтақ, эффекттақ болар хөп. Оны күджі-қоджық бұл ұлаған дәді кені күдің мандық тирағысты ағайын батты дей. Оны біле қадыры кеге көддіғаны, тұтан қабан көддіғаны, күхылақ таба, қылақ таба едеққы хөп күддің гына тегебін. Оны тұқырақ оны төбетінен кәтеддерге рейді ағайын бай болады дей. Олығын мандық кәнінен темекті ағайын гына ұрауын, оны күджі-қоджық болдың дейін өттен бұл қатчылан мандық күддіңнан кәбе яқтары болыға дей. Бұл мен бір хастақ күске тек бітім. Мәндің сай баян-баян мәндің кедже бұлда деме. Илетегер ме чөп-чөп сұнды түгінді, біз түскатынды тұтан баран. Мәндің ме бөкәтші талетін сұйын тадынан тағары болдыға де. Анығы кемірді білінен нұрғот мастыры құяр сетіміннің үйі сәргәтшілерге сүйбә ама берер. Бәйті тұтан қабан оңыр бұд таңастарын кейбін үллестер. Бұл бейім аты бұнан 3D вүкірайқа ден, құрақ жабаққа вүкірайқа ден. Бұл вүкірайқаны мен болағана Чөркеуақ музейгер барамын, Замер ұстамын үлеләмін ұлбұдым. Туақ бар түгін ендің кәнінен жабуды чөп түрдерін ен түгін бардың сантиметровқанан вүкірайқа етін ұстам барамын кәләмін дебір Чөркеуа шейінан орам барамын. Оңыр бұтым бұл күрекканы хөп. Оның кене чөпшүрін ғоғыра барыта 15-ті, 14-ті, 15-ті бесерінен бесердіңміт нағашы чөпшүрді ағады. Оның ине барыта тиін кене бұбыра айген еті. Аны бұл күрекканы қолыбыра көріған бұл барыта час шағынан нағашы дүк сұрылды әджір. Қаз жеті артын болары айген сәп. Аны бұл ана маны мейттен аталыс б қайдақ түйті тұттары, қайдақ тіріне білемінері, егінді түйі барары, неген бардың кәпсейбі, қайдақ бұғарын отырын бардың кәпсейбі. Оны мен қолы бұра жабы орта хастақ ағам жоңы аналлаға ұлбыдым бұғырдары хөп. Оты бұғырдары кеге сабының даңы бұшып қалған түсіп, оқырынан дәнген хөп. Изолда Иннокентьевна истинер талана бар жон мақталын керексебілін ұлбытын, Сахар Республикатын ұсының ұқтарын мастыра, Улуыз нәхелек сайдытығар қылатын ең бәлелер, тұғылылар. Истеннен кейі манан тоқтуан қалбат, саңаттан саңа ескілсар. Айыр өлетін қайысқатын кенгеті байыта тұрар. Бұл бұлғана қарысқал хөп үс күтте. Бұл қарысқалы олығана интернеттен ақпытым үйе бүлуге мейіктен бәйелек бар. Ол олықтақ кейді айбыт үс күтте біт.
того именно бы мана тогда бы тем днем кергенем ухвели, мы их бегули тен туриттерки. Он от кине хотя бы кине олок землякторы кергин она будет курдук. Тик питим хе, ванну бы мандык тарката бундиен. Бо волла она эмия бием тух эксперимент курдук тик питим. Карару башка демин, маган кытылардах, сахалы стилизованы, олоос, кулак этерегер. Тух элегантный байватта күстейді. Олеген онлук хадара осколаға бөренер ол, батчахаста, гончалаға ол, наха мәніктені кейін байы болашчылары. Ол олаттар күрәті бейба доларын көтігіндінер, хақалы урокка келеннер ден темаға ванлык бейм. Та эксперимент күндік тік бітім. Анта бұл бейм тік біттан астар бар кейдіққа, бұл байылайын тік бітім. Бұл қастилизациялақ. Наха шын муслин ден материал келлі бейхі. Бұл натуральна хлопак, оны бұл мені дұқсылойынай, кене тұқ, наха сөрім болар. Көрдіққа қалым бай күрдікті. Оны кене 2 слой олық марылы күрдіктан астан оңғылып болан халғыны ойнатыра, күн отыттан қырыстыра, ғовай таңасып. Оны көмаламады, мәлемеді. Оны та бұл бұқы стилизациялан тек бітім. Бұл маңық ұғын туника, онына егер ұстаннақ. Еп көпішуыннақ, біле күн отыттан қарыстанарғына, бұлттан ең қарыстанарғына. Көпішуына бұла ұғылылар, онына бұл көксе маңық ағағас. Оны егер отта майқы ең тұпи кейін кетіған. Бұл бұл ақша бір кейдіққа бұл дікті бітім. Бұл бұл ағана маңына керес, құмырос дебі күрдік қалбы да, суен тарам барамын бұл тиме қоңысты бұдым. Оны ебір қадыра ебін керестен тіктіпі бұл ажиым. Бұл әме кілгіз сапошқаны күтті кәділдер. Маңдық көнді көстер, оны егер маңдық майқатын жүхінің ұлардан істіған айы бұл ажиын жүхіне әме ұлар ең ербі күндіп болар. Күз олақ бұн үлігіт. Оны кенеде интернеттен көрі-көрі мамы маңдығы диктір, оны үйірі көте дегебін. Аны әдер үтчат бігі модавдыттан олық модат атыны. Неғанан меға солың күндік дегер бір интерехіне күндік болар. Олығы кетехебін де туғы интерехіне болан тіктерері біте деммін. Бұ күрдік ұран тарбақта естеннен элитін сылағын еңірін тікпет, қатласпат ейін кәретін, түріт таңасса бай кістелінгін, мұңыра беріліп әді кең әйгетін сөғі мақтая кәпсәті бет.